motor. Nana coba ini ambil ininya. Guys, ini tuh namanya nato. Cenah katanya suka banget. Ini disendok nato ininya disendok. Tuh. Ini tuh makanan tempe busuk. Dimakanin kayak gitu doyan banget katanya. Kalau orang ini obat bagus buat badan. Din, aku nyobain 1 butir, Din. Rasanya kayak tempe busuk. Bukan kayak lagi, ini tuh emang tempe busuk.